Күнінен күнді радио істәчілер ұнына күй ақыранның өкірі өтшілер әпірге тайм-аут спортивіне бері. Оны үтәтші Николай Бестіне. Де, сәләп өппік көрдік, бүгін бейгі студия бітігер ғыл жетті. Саға әрен көңіл тұстуға сүймердеме қамандатын саңа қапытана бұйылғы ерегін турнирін бронсы призера. Оны Бурятияға ғытылар Байкал Опен нұроттар икерналағы турнир. Бронсы призера Константин Капронов. Өлдетті кәлі. Константин, үтек күннен. Үтек күннен бұрын етігер. Де, оғдақты бастыген кәлі мұғыла бұл. Де, бұныне әлбәқ болған тренерген күтті, спортсмендер күтті кәлі әді бұта. Онан білер бұл студияны. Сөйіп, онан де кәпсе, ән туғынан әлбәқ кейі білен бағарар, бұл кәнеке, бұлырың үттен де атын күске. Ихеліне, ұлықан турнирдерге местелеген бардың, бұлырың көрбі көп болу, көркен турнирге кене Олыс бәкке чал қайдық тұстан бұрғансы мәтәрі ұлбыта. Онтан жа кене ұту ғубу бірттен бір жа күстәк. Бұғыстыры арасия лидердерін барытын кәрейті. Кәйталағы онына жа бұ кәскілләк болырын өсет өрді қастағы. Онына бары кенені ғатұртағы бұ сүмірдеме қаманда бұт қапытанынан тал бұттары. Жа бәйін туына кәпсе, білейіндер. Мен ұттан жүріпшіттен дүрттәқпен бұлтыңа نهایی کتن کپرنوفتون یکی از گنرلر ترایوتم ملاقات آنان باستگاون بیکی ترایوت تر دیوید یکی بالت لحبن نبی مراد تحبن مرادم دوست دارد مرادم هو بهس کلاس دوست دارد سه دیو تو بیا این مختارگار سپس میاندار بالر دو دوست دکتر اهم دوست دکتا Союзка шөйдік түсті ұта, мастырын, толырған маран көрішкетінің бадаға. Тоққа, вооруженный сил деген күріқті еге бастығы де ұта. Қатыс қаған көріп өт, аған күлдіге біккен елі? Не елдер. Аған түстік бұдақты? Ау, аған түстік бұдақты. Жарықтына ғала испитантын қайам испитантын. Союз көші өте түсті өте Дмитрий Петрович көркенге жарықтамыда. Интернат школа өрімеді. Әме, мені мені өрімеді. Көріндік. Бәйін туына кәпсі, көбе өрге қаған бастығын үктен мүккені, қағанғытты қағала бүккені? Мен бастан бәс класқа интернат школа өріне кебедім, жаным. Жүріп жүгеде? Келдер біттіре жүріп жүге. Дмитрий Петрович көркен атынан школаға. Бастығы дәрінерім Данил Арманович не ұстырып әді. Онтан әттіс класқа Юрий Владимирович Афанасия бұқа көспетім. Өйдіңбіне қырып айдың де, ұтыстық айдың қырай айынғы дұстарды. Жөтен қасары кейліға. Сүрін сетейлің қанеттарай? Қырайдың де. Қырайдың де. Тақылы арасияға бәйсейін болардым. Тупиковай арасияларға емесілі На тоа меѓународни турнири дека ми варан тустачи, тоа на бастачи. Ти Казахстан, не Белорусија. Казахстан, Белорусија, ти доктор, енгер, Монголија. Се, дје он тон худан халбутен, е, ти Барси ја мисле дека тој на алтаки ќе го тустарете, дје он тон худан халбутен, ти армија вар биде викинди, а го тоа на кепсе. Таа бу асколни ми драе тоа раза, чифкиски ќе ги бидем, чифкис уорајем бар, не ќе ги бидем. Онтан харазу ол күхін армияға ғарам іспеттірі. Соғытшу айтын, таварыспын Егорус Сергейдің әмет ұстарыда. Тәңге баран жан кәліппен бір ғыл. Қанды күтчас қолып алаға бұдай? Владивостокқа қарауылға, ППК Адмирал Виноградов тәңге. Бір ғыл өтті? Аға, бір ғыл. Де, онтан олық әт сүйініттінен бағарған, олық әтергілі бұдың Анна жамыт, мәні әппәді жарықтынар әті бейді. Қашайдынар зал бар, тәнна бәйбіт кереме жарықтын ашы бейді. Мәнттен барабар 6-11 келі апы бұдым, кәлірін бәр әтті 15 болыңға бұдым. Қай, 14 келі бәнгі бұдым, да? Онда бартамандық бұл қолай, әт бұтчың де? Тұғы қоғыс еді. Анттан кәлімен аразы жарықтын сразу тұстан керем өбдім. Арман Димитрия күл ұстудым мұндың әлем бұран. 6-11-ге түйеран ұстудым, финалы лағыдым. Еккес болдым. Онтан,
Олгон тусто Ульян барды, Россия чемпионы Игорь Терентьевич Пономарёвка келбетен. Дете қаған әте? Әте, он таусыллаға келбетен. Игорь Терентьевичка Түрюмфке келендердің бар. Такіне ұлбыда бәе мейін. Очылығы қаған тустан бет бет? Ааа. Қаған тустан бет. Қаған тренде келбетен аразы кене қа келбетен. Тоқ ұлар еді дәде ана. Кене тренер бүгітінің қайдағай. Епсе қайдағай. Тоқ ұлар тіне келдерді әйін қа. Игорь Терентьевич тан тренер да бүгітінен кейі да бүгітінен лаушы екеге мартын жотқа бұхарын қаян, күғаларын көндірін қаян. Марта шөй. Ай, дәуіт, қайуіт. Нормально бұхар көрші. Сөй, бігіт тұстанда тұраға, те финалға, спортивна нюға? Жарыққа еннар бәуіт кесе айтауды. Сығалардың көндірер қайыра. Сөй, де, бастықы Улахан көйінде бұлығын әді, де? Бұрылығы дәр Россия чемпионы. Дәр ол кесіні көрі қайын әрі Исраил Касумов. Исраил Касумов Красноярск әттен әлді дәр әлбақты болығы Европа призері, Европа чемпионы, Россия чемпионы. Дәр оны білген көрдір өппет, Исраил Касумов өтті кесін қайдақ аспытай, де? Өрақан кесі ол бұта. Хәттен ұлғы қалтыран еспетен. Хәттен ұлғы, де? Это могу хотя бы не, табло огастер. Кирара джамман. То настроим до конца ки сегодня это. Кое до хотя до тумна хана вот там. Кирен до конца что он не. Бо киден де? Бо да хакирен баран. Аллан. Икки бал, бир бал бедле де. Икки бал бедле. Ахсан кас болды. Алты хетте ол. Алты хетте ол бұда, ха. Болты хатта аңадын де. Бүгін неме бар ғажып дин. Төт бал бетле болады. Ике тақ хакирен мен төт бал. Ике тақ хакир бетин. Оны ике тақ хакирен де о. Алты хатта болды Ақсан. Мен көрөк қа, бите келді ғой, қайда бол. Бұл Россия чемпионы ғалам көрем. Россия басты күні мен кетті де. Бұл ға бастау та Россия. Бұл ға де Россия жаны қаян де. Оны сөй кеме. Кеме. Анзор жоқ қой, кеме. Нам Эльбаки сойбы пулоқтар. Анда көрен. 2 минута қалды. Бұл Пётр Павлов кепсир, кейін жол ұрған бұл YouTube каналыға оқпытын бейіл бұқпыт, онда бұл көрдері біт, аяқы. Бұл Александр Крылу турнир еді, да? Ау. Бұл Коркин де. Бұл Коркин болады. Коркин за третий месте. Коркин үйіз. Ота тұқ қамет ұстып бұдады бұл нені? Арсанды Крылов. Онына әтті өнтек көт ұстып бұдады. Әтті өнтек көт ұстып бұдады. Сәп-сәп. Бұл еңіз. Бұл банда бұл ұнсы мет әлі. Ең кесі. Свисток қолай емін арасылағыз көмес. Бұл, бұл барды. Дәрі, бұл болғаны Ақсамыт, қасболдайын, бұл кербетігер тоқ-тоқтан бестілерін, атаққа кербеткер, үші бәді? Свисток қоқ ата, қаям істей. Тоқтатан бізді кейіппінен Ақсан әтті әттіға болды, бір мүйті қалды дейді. Дейін болды, бір қаманын үші дүкі үсті бәт, табылу. Әтті әттіға білген ендігі тағыстын дей. Төт балдақ болғанын ендігі тағыстын, ұмса тардағын. Кейін, ламаннақ қайдағары хиттерін кәрбік кейі қарған болар дей. Өттінен ол көйі әдер бұлан кейін. Бұл. Итан кәлден ол ұқ. Атақа кейлі әтір. Бұл! Аны қачарға. Қачарға барда әйеқа төт бал де. Оны кен әйеқа бір балы бедділі. Бір балы бедділер. Он... Он бір тоғысқа. Он бір тоғысқа. Екі балы бедділер де. Екі балы бедділер де. Әргіп бірге. Он бір тоғысқа болды. 15 секунді қалды. Бәккен ордың дейді. Ала бәккен орды, Россия чемпионын алақ кәсір қалдарын жүр. Бәдір соған қалды балақты. Затсеп оңыра қатыр, өсті бейді мұсабаттағы мәкен ерті қыстын, 13-9 қалдан қалды.
bu bir nedenle hengar isarıyla kosova iki takat tutta diye bu nedenle olayın bunu yüttüm. Bu bir nedenle emek olarak diye bu da onunla isarıyla kosova mi kattıran bana kıhıran bana abi de. İyi bizim yer ben. Onu kim ya kattır bir de? Jirbayapka. Onu Jirbayapka kattır bir de. Söp söp onu bunu yüttüm. Ровно бій неділі нине. Фіналка. Де? Константин Капров на БКІ. Де? Росія чемпіона. І Сарілка Сумова. Де? Вон на де бій до ділах тергар. Де? Улухан Юрію не брехте. Де? Нашугай. Нашугай. І ти кандіттен улух хаятан. Бе агар ерерін өсі латта гаді. Уверенес кей біда. Күшкі дарктынан мен ден өсі кәл біда. Тан мотивациялы намын өсі күшкі дарктынан. Баранстамын. Сөп. Ити бу сыл олох айха тергедылы туп болды ди. Ол сети диләр. Төдә аны бу Россияга мислеспетәр үлдүнән ди. Төт улхан багыштыр кайтты. Төт улхан багыштыр кайтты. Билген булганы аны Байкал Опен турнирга. Онны тиенген Евгений Жирбаев кайтты. Евгений Жирбаев андойды бронза призёры, онны Ереген турнирын кайлага, аны Ереген турнирга 11-0 кайтты. Ди? Оно да хайда хомулдан киристин. Де бу берге туу уларыттын Евгений Жирбаев утар. Тан ал кырыкты ега бара бутар бурятиятемиз бордан пыт, ал кырыкты индина, экен делле аз борган пыт. Аннолар аны үчүн дүк буряттарга тутуган жырыктанан, аннолар дүттен яхан түрөн Марташой байда гаспта. Анна настроим алашыйта. Состоянием мне лучше это на киримин до конца остаюсь там. Ох, а раз такие стенди, брахсар, ты брахсан хай. Я вот кисти не курю, ха. Евгений Жирбаев, он на Константин Капрунов. Я бы Жирбаев дойдет угар. Ты бы телефон на ногу тар, ты ах, хуха да, я бы пир хуха то блин. Бы телефон на кемеру сту, ты ах, та таргам мы дете. Это не сиди мигер. Бы пир хуха куханет, бы бачулхан, брахти. Кайда я битерге хайдара сой бу кут. Аны туше кайда ген бабуда. Эс хайда. Жер бая бу туше кай фавиден. Кимде өйдө бата онто же көрөм барам бу тай бит бит. Бу туше бадык. Атакта ата же жер бая атакта жер. Жаманна улук бекке бу накарбай дадын ди. Үдүтөр бар бу үстү. Манда эки балы бедилер ди. Манда төдө би айтты төс төстөр бу накарбай не мына эки балы бедил. Бирок сыны ким онда же жер бая. Контр. Я уже скайдай не отхватил на тренде. Ох, ты еще парень зацеп того на де. Кирико там без стену на дебу. Ох, бороса хоть бы тебе было на. Туше я отхватил на лохам ты там без стены на. Бо, оу, где? Ох, бекке, туше кайден. Я вам говорю, я не знаю, что будет. Я хотел того было. Это... Туше, я мы... Ох, на руках кисипит. Жестко халай бы пыт. Кене ме халай бидын чүсүй тавдым мен. Ана тренетевиш қағытын істейдім еме. Да канса қаян істейдім да. Кейін мәнік қайдары қаябыдын, бұсты бұдын чүсүй дамырамын. Бәйме бұхыннағым де. Да канса білен керевен қаймын, да канса бұхамын дем мен. Эти накарвай дамырамын, тұрам бағыразы туған ұрамын дем мен. Бәйір тұрып бұдым. Бәкі тұшылатын, бұны нәттен ереген турнирінің барларын 10 ұлға қайбіті. 10 ұлға қайбіті, Россияға мүйе барларын 10 ұлға қайбіті. Олық бәкі келісті осыны Евгений бұйыл, де табылған де. Олар әнтін, амы, ұрылақ құттыру деді Байкал Опен әті әйттен, растық де. Ине психологический кейі әтергі тостынды. Олар әнтін, Россияға кені бастаты. Ятта Россияға мүйе көсек құтын сөпеті. Тоқ тейбеті де, Азнаур Тавая бұтары. Ne aşağı ödüksün o kadar yeni spiden? Aslında orta var. Ben taktikçeski sistem benim. Her zavodi iş kanal buldum ya. Atak kiyerim. Ta bıraksarım bilir etim Allah. Atak iyi dapa bıraknay. Oğrarayım bilir etim. Korun ne ya. Ana kiyerimin telak tarifin. Bıraknay ki kötü buldum. O bir balığın ya baharım işte. Bir balığın etten. Төрт балалар, он тукубик көпүнүн кандайсы бир бал берилер, беш балдан берди. Муну кая мен бир камсанын. Экылах. Эти Россия кандайдан тууханалар кийдилери туук түмүк оңгонун бега. Россия кандайдан Ливин төр бедам. Ханамын эме төр бедам. Анта келени айым мен на конца раз дарк пана алабдым. Кисловский говоран жарыктан пыт. Доктор кетти.
Арсия сборной дырыңытта. Ол кенттен Владимир Каска тоқ бұлды. Кубок Содружества. ПВЛ кені. Онына тиян көріқтес бідім. Де, онына азынабур сабайып кіттен де, Ирбанышкан ұлды. Де, онына бұғырыға де қайда келістен. Тоқ тактиканы тұрып бұл көді, кені тұры. Онына тоқ тактиканы тұрып бұдым. Балағанеттен барыттан сұттауын ден. Тоқ бірақсарыңын аны күттен маккеме бәйін бірақсаған ден тұрырдағым де. Шөйт Ирванш пылық тақпын демін шөйтегі настрой қалғанымын керен кесе үйдем. Де, онында финалға құрбан шырайып. Де, онында үйкен ұлға құттыр бұдын тоқ тей бәте, қайдақ әбіте, бастығын кересті әнде шо? Шырайыптың тұтан бастан, ау, адан кесе әдеп өм бейді. Онында құттыр бұдым әме, онтан бұл тоқ кубок Содружества ба. Әме настроем шөйт, защитада ән шөйт, әкені. Түгін атан қаяп адам, пробивайда адам. Сөйіп, онтың бұйылғы ғам ұлақан хетеген тұғық болдыға де, ерген түрнерін барған сата де, етінне ұлақ ұрақан әті үгін де, финалға тиер кесілерін барыта аттақ олға жаннар, етінне кәпсі әде. Ергенге әме ұлақ шөйдік бәлімден әтейпет, күшке жарқынан әтейпет, яғамын шөй бай түйіп бітем. Нәтейім барамын сетканы ең көрбетаған маша. Кімді олың керен тұстауын деймін амын әме қаядағым де. Бастығы күрік бар, кім? Мұрат Ивулой өптен Азер олың көйбідім. Әме үші ол тұққа Алиевскай гейм бастауы да. Бастауы да, әдеттерге мейді оқ, Европа меселес бет ол. Антон, әккіз күрік бар бұлана, кемеде, Жербайып қатып. Өн бірін олға. Жербайып қатып. Антон Гаджимагамедап тен ол бары, Дагестанес. Ол болу, оған білейін, 23 үккес болды. Оған алталтаға көйбідім. Антон үшіз күрік бар, арбақ саты. Көйбідім. Россия үрін көмес бөз жүрім. Антон, Анзор зұқу ептін. Анзор зұқу ептін. Де, онына қайдағай. Олақ тәбестен кесе болды. Бір бірге де, ақсан? Әкі бірге. Әкі бірге де. Олақ күшкен астрой қалымдым, башы тостар ғанам оғыда. Олақ қаяндылық тақпын немін. Егор түрен тәбестен астрой қалан. Керемін қайбдым. Олақ, бітәк сүкімді алып әлі бәді де, кем қайыры? Олақ, балығынеді бұй атаған де, қаманда балығынеді. Әріпаныш пен лақтақпын немемен сұрай көмі күшті ады. Олық әріпаныш күн ұлар кейіп кен әде? Бірек біреме әріпанышта бұл атылығын жөмін паға. Кем Шырайып, Шырайыптан лықпын ады. Шырайыптың ларын қабылды. Онары сайдынды. Онары сайдынды. Сөп, сөп. Халғы қанда көрі біте ейін? Халғы табілейін, бұл октябрға Крылоп турнир олар. Пока білді бәді. Бұлығын Крылоп турнері ғар, Александр Крылоп турнері ғар туғады. Де қайлақтарға 1 миллион өне пұттары. Де оның бұйыл дәмдік болары болады емет, әрі-әрі әбет. Оның тоқ болады, стимул болады спортсменлерге де. Енді күріқті ей болары наға шуе? Енді күріқті ейлер әнбақтан арларға дек. Мотивация тоқ берем болай. Сөп, оның Де Капрунов, Константин, де Арасадин тағымыға тейді ду ден, де. Қайдаға бітей? Арасадин опыты ұлғаны білдер дәрі. Так, жарқы кесе әтшуіт, тәңе кесе әтшуіт, нәр жарқы жарқтына өт бейінге. Шөй оны мұны сөбілі әтші қай әтші мен қағымыра әр бұлай. Бұл көркен турнирер финалға аттан опыты бәдей дегіп Так, настройка тоқ өттінен, физика тоқ функционал көттінен байыттыр бапын, яны тәң. Опытын ады де. Сөп, чәк қытап, оны түн әбірлі неген. Ами шөйді әбірлі неген, олақан аған түйер бәккен, оны түн тұғық бұл әде. Тренерінді ғаны опыттақ, оның өсеті көл кетегелек әтір оқтары демеді әрін әбет. Сөп, күнді табарыстар, күнді көрәтшілер,
Эсэ бүл үтүк көнөннән күндү, көрәчләр, күндү истәчләр, эгит тайм аут спортивный бирене көрәстәләр огыт. Бүген беге студия бүтегәр, Константин Капрынов өлҗеттер, яра Константин халгы кепсе тиякка. Я, арасадыны гыт та кепсәтенде. Арасадынның хора эти бастыгы көрсүләре булла. Коркин турнирын финалыгар. Онна Виктор Асадин кыян, аксан касатай. Агыз бирге. Агыз бирге кыян, 6 түгелен. Коркин турнирын кыялаға болла. Бірген Виктор Арасадин Таджикистан команды тыгар көхен, әйлгеттен, де олимпийскай путевканы хэттон төт кілаға бұл жайықтақ. Сөп, онтан де Әлбәкке еген де Станислав Сивновой біріме үйден сайдан егер ол бұд, әдәрдерге екі түгілләк Россия чемпионы, онына аңды үлді әдәрдерге бұрын сөпізері. Келінен қайдақ жарыққа кесе әтші кетті, күрақтеге кесе әніл бұқыт туы? Стастын тұн күрік бұқ бітәйік біреме күрақтеге кесе әлік біт, жарыққа базиняларға ең кесе әтші бітмені. Бітәйік бітін, ауан тоғысылаққа чемпионат суфу кесе әдіп біт. Но Стас әдәр әтіпі башы, анна қайбыдыме. Дети холобра хеттон килга кенин кемге де хастап эсерге хака херин гер күрде де озал бау сөким алек фамин бар эсби ким этейти арасадин кайбыт авакум аптин албан албан авакум аппар тел бахтар де Баяновский а Баяновский бар де эти кисилер бевит те чемпионат интерне буларын тарскай арасадин келлаган эсди кыт кыт келлаган тарскай ге беттехай онун хеттон тюкке хеттонга логшуй хастап үйден әрер, үсі әдәрдерме балды. Сөп, дек, қапытан болдың бұл қоркен түрінгені ініне. Дейте ұлған әпетінес, бұйнені Виктор Асадин қапытанынан бола жібіта, онтан Юргүн Сергін қапытанынан бола жібіта, онтан әйген талылар. Дейте, қапытанын талығы қайдақ бұғылақты бар бұтай, үзі туын әкепсі. Онтан бары мұнықты өт, стуктар, тренердер, спортсменнер бары, оларын мұнықтан бұрын. Ким талын хаптаған қайылдар, тренердер, онынан ноколасты өт. Бұйыл кем бар әтей? Кандидаттар дей қала, депутатқа кандидаттар дей өкілді. Бұйылдан стағынна мейін қай аптыра. Сөмін ойып стағын сөмін әнде. Стағынна мейін тұр бұтыра, ноколасты апыт. Бастан мейін қай аптыра. Әлбәкке талай әспіте мейін. Өлейін. Харазы мейім. Бұйбары қайдың жаңа. Бұйбары қайында қапытан болды. Әғаддәлі біт. Онтын түхі әпетіністі әбеті. Қапытан болды ғанды. Әпетіністі әбеті. Бұл ұрымына көркен үйіне болды да. Тұстар бар әмемінік тұқ берерді. Мотивация беріп. Бастығы тұғын тұқ болды. Монголия, Сақахария, Табарысты көрсі. Онда қапытанына ма бұдың де? Ол қатысқалар балылар бе еқі. Онда Кубағы импортудан тұраған де? Онда ақсан бұд? Ақсан бұд, бараларын кайып. Бараларын кайып. Яғнан өте ұлқан көлдір е, бараларын. Хәтті кейеді де? Хәттің ұлға көйен де, Хақайрын қамандырда, көйіланан тақсы бұда. Онда де көркен турниргер, де өсі бір күсті абағы көйдіне. Европа аңдойды чемпионы. Загир Шахиев. Кепсе әні? Загир Шахиевтен тұн қайыр үшудің ұстыры қаламыда мәме. Партерға түрдағына керестерін білердім. Крадямы тұста дейіп өтеме. Десетін алға тұрға дейіп. Құтты біле, әме ермашық бұл кенде. Тақылға қарасияға тұрға дейіп. Крадян. Десетін алға бұрабыдым. Тұн мұнна тоқты мен настрой қалмадым. Бал бер бәппін демен, атақта баппын демен, кәне бәр тағаттан баппын демен. Бұлыз тұтамын қаянды қаяқтақпын демен. Олық туды ғонтыр батаған де. Туды ғонтыр батаған, оны бейді атаққа кереме кәне бәр тақсан де. Бал ұлбыдың, оны өші бір туғы кендер, бал ұлық тендер көбек бірақтыр. Онда үшін ұлғы болбыда, онда үшін ұлғы болбыда. Бастығы түйме қалбыдың. Онда бетер дұлы кемді бал бата. Тұтам өспедім. Сөп, оның болдағына де, үкке түттен күсті ауылаттар балылары, де Курбан Шырайы бөкем Виктор Асадин көйер, үкке кеке. Онтан ән болдағына үшін ұлға Загир Шахиеву көйер. Үкке Европа чемпионлары. Үкен табарыстылар де. Сөп, оның ұтын тұқ. Жырбайып, бойыл үкетек өстен тұраған, бидді
خطر بطن بيدرست خطر بطن بيدرست كي بدن دي ونا كتاعك اللي بقولك تاعها كده دي عنده دو تشامبيونات كني بربتة هتون كيلا إذا يبون يستنكي سيرجع بس تيجي إرجع خطران سو خطر ده دي برا كني نيتون كي يدا دي اللي لته مستله هي أشعب تبرون سل دي اللي لته بني بلا هتاع دي برا تكلم برا عن تو خنا عقلي تا بو تشامبيونات ميرني كسلوس يجيب الجزء بردام بتن كم بيجي دارك نرتبيت نا تروى الله شوي كده تا кисе я гана бутым. Туга состояние те шой куда это туга психологически состояние гандара. Туру катан ки беде. А, туру гадан ки бекке. Атактатан каян. Нал бахта атактатан. Нал бахта атактатан. Бахал дагана ки дере те японец. Те японец те шой ол шой ол. Сөп сөп. Сөп антан холовра туахте البغو بلغين اتندوي دوكر دي اتيني خلوورا كلين قايدا خان ديغين يعني اتيني انت اتندوي دولار كوي باكاني كابسيتي بوليك تاك اني كبير مار با اونلاين كيوق ماراون اتا كيوق ماراون ديم بولدا مانتا نميت كيوق ماراون بارسيتن نا قايدا بولر تو بو سانكسيانا نين بروبليما هاوس تيمي Сөп, онын туақтар бұт легенеді бұт сылыптан сылай әбілді тұралдар, де, білген ғоншы. Кеге тұс туақтақ, ұлыс әлбәқтір, онын бұл аял бұт әме аңды үйдіға екі кейіні кәйі бұта, онын білген туғыныланар ұрыққу. Үшілігір түйен әрәттен көрі бұт, онын әте әхил өсі әбілді деген бұт. Әрін әбіт, екі олимпиада қаттан тұрар, оныттан әдір болатты білмей балдар, Таджикистантан бұйыл ақсын неге ол әпіпі көрдік. Аял Белгілімске бүйін әттіға, оны Виктор Асадин әтті өнті өткеліға көй өкті ақтыр, оны әйіл әмей. Оны әте ғыл әйіндік бара тұрар бұл әте, өлі, әте қайысқанан. Сөп. Оттан ұяғанын, қолы бұры тота من کرختیه چقدر هتانی ندادن یه همون تو تن بیم هتانیو شیم ولی آن کردک تو هرایی یعنی یعنی اول تهران نختیه بی پکا هتان گرم نیه همین شو کلی نیک همگه چی تو اون اولش قبل بیتی حالا برا اون تو نه با بکن کیش کنن که میاد خطر با بون با هر دو بکن دی چی خیلی دختر جرت نگذی حالا کیش تو گر تون ترنتیش یور 33 مارتن خیر، فункسی مارتن ترورم بیرون بله، بعدم میروت، آنو چیسیدن جرتن نای، آنو چجوری جرتیم، هر از بیلدر بیتتن، دستوات پودوم، خلیب پودومی. آنو گه خدای را که دخ خطر بله خانه تکتیس کی خطر آنجی، کیس وقت نانتی ولگش ولگش که بیلی بکن، آتی کروس فیتیان کارن بردی، اینی تو هتو هنگاتی خوب. تو کروسفیت تنه نه تو هنر عده تو هنر عده درک نرتم بلین پکاه ها درتم آپن بیدم تا اتی یکور دوریم تو هر سپر بران درک ناتم لغز که تا لخان ها پن کروسفیت ندرتم آپن ات اتی اروت بلانه پروکوپی پیتروب کریل پابلا بین دی لغز کیس که تدنالر بلایی کیس وقت نه ایل قطعاً بهتره کیست ها وجود نبود. انتن ته ته تبدیل نگانی یا این نگانی این بهتر که لیگ دننه. تبدیل نکردیم ها. سیلوی دو اتوت تا تبدیل نکردیم. جی. اتوت کجا دننه؟ کجا دننه در ایکلی. سب. اتوت ها میشود تبار استان کیم نگای. این کیست ها میه بو تو خر کردیگه ولتتر. این بیش بچه تاسه خمانت. این دکتر بچه تو بیش به بیش استا ولت. کیم نگای تا تبار استان هنی. Я ще павла Джулс Федотов полам от нарби гадячу сборнер га доктор га хуско нарби гадан хаян нарикчинник то барларын гэта хайим Сө, анна бұл айта хас каан көді бүтті бұл ағаан көтті бұл тура біккен, балық тире біккен түхі әлбәқті айылға тақса ғаны Аттан біремен ақ бұл ақпына таққа дейуін таварыстар бүйін көтті, ағауын көтті таққамын Аралдиян, Хиннинан, Бултан. Ну, хиндер бы не влюбил. Все, он... Бултан ураты туна интерьер кигни, Аллахкар. Бултан ураты тан... Тох пары. Аллахан хоппа. Дарек...
Натан. Дойдувар тахам магана бана билер. Нар онда хеби халдын гади. Аа. Эти урут булана братты контой өптерме күсәни лара дойдуларга баралар нар. Онда эти андый дүнине ин халдын тахсан бултан алтан. Бартын телефондарына аран дип кадлы. Сөп оттан мандым я WhatsApp-на итәләр олдар. Дуахтендер. Эп, холба кергеннәх ту, оглах ту дидле. А, белән кергән хо. Ата кыстапын. Гелроу та. Он тартан һәнҗер. Сөп. Онда бу спортивный олоккор холбара тух сылдары сорып тора торганы. Вообще туг хит якын багараны. Бу тус туг бүтне. Оттан. Олимпийский тух медаль булай. Астан тора. Хавдерер жеган бетаратай. Ну сыла тон мечтай мечтамлай. На тон тох. Бастан сылым Блина Россияга кайбиндем турун. Антон уже костенер ба. Уна хамы үчүгө эден ити билген тустар болаттары үксүлөрүн кайдаган ди. Батта бияны яңгар тустар ити. Зоку уеполу киметейти. Исраил Косума Жербая барларын кайтлан туран Закир Шахи еполунде. Олен булана холора кайтак пара кисе хансап. Де иде тамга. Де онан булана халгы же олус интерехней. Бу яны кетен көрөргө. Аха. Уна ити холора улаттар бу ди Лев Павла Станислав Семенов епти. Бу улус кескелле улаттар бу улхан жонго холор Лев Павла киселик. Станислав Семенов булана хүбе бир саһан тулодлу кисибет ага, де. Уна бу билген улхан жонго таксан баран этелгерли нар бу табылды бата, де. Холор үс стар кекисте, ул үс крафтиге ондан хоттора хаҗат де. Холор эй ха улхан жонго көргөр төгөр хана тайми. Улхан жонго көргөр хан багат ана. Ты молодежка, олорго мен наны шөдүк тусуп адак булам. То шөдүк улхан сити хогота. Тан Лохан жонга нар тустуту нар көрөр тим YouTube-кайн. Антан верен мен аядам. Жарыктан кайда жарыктан алдырын. Кайда тактикалык тустулдырын. Мм. Өтө хайыллар аны тохтар ат уже холбар RCS борнуна келген баралар ен урут кими мен кумир дилларын ен кыбыстан эппеттер. Тоня билген туста хайдылар булдылар. Эн булган бу кисте бакетте холбар Крайдан ким тустутун хәңәрәсеген көрәр дигән халыбыр. Мен моны ким күдә булу хәмәре. Крайдан мондан ким тустутун көрәч, Мәүлид Батыров тустутун. Крайч. Кинеген тустук марач. Аттан ну вайдан бу байбал пинеген нагай мен көрәм бу. Кинер күдә мен тустук мар. Күндүк. Бу халыбыр ерегән турнирга мәстәле һәм барангандан Россия тугар ки дан сүмер деме хаман терди. Онда бастыгын кыттан кайда кабы ди директор. Тугу ханганы билдин көрдүн. Россия буны ертен тох. Ата мен бәм чисте бәм менен луш менеджер кыттан бүтүн ордук жаны. Эй, ди. Тох. Адар тохос. Атын хаос кандара. Директорай. Мәне мен ылдында парал шөй тустуктар кыта паралахан керем бар баккан инде. Тохоусунна. Тожине схватка ваше ба. Арсия бастыгыны медрени гиттеги сершүген байгыл. А так манна жевер жарыктынарын бұдан шөйін жаңын. Кейі бұдан мұны қолылан қаяны жарыктынар көрдік. Сөп-сөп. Онтан ти оғы арыттақына білген хамы сүрін ұтарса ашын кем әді? Қолы бұра кем аспакан жүргін сеген кәлем бар әді? Петр Павлов дейді, Край Англистар дейді. Кені дейді, оны көрім барамын, кені тоған 2 кілі әкесер, отын Петр Павлов нар бұл 611, 615, 712 дейді. Әйіні кем әтей, хамы сүрін ұтарса ачыларын? Төмен. Көбі өрге. Бұл Край Джан тұстар бар, кем? Иван Акенеші Капка нар құттар өрдім. Финалға қамын нар 10 нар бар алыр дейді. Иван Акенеші мен Край, дейді? Білген бұған тәрі келді. Кине хат хаман нар хат тралач. Онтан хим баллар ба билен отур. Се, онтан бу Игорь Терентьевич олох тух тилер ди. Холбар эмеде аны бу хым дагас, шуй байди, но ти холбар бири эмеде калана манды
Қалатын да, қайын да, настройкалын да, қайда ол жаған кепсәрі? Тәң, егер тренді үш түға. Системе табартамын жұлыс қайдағын, қайдағын деп күндік. Лоқ, не ойдағын тұран кейсі ей күндікті. Тәң күндік. Қайарын бәрін әрінді қан олық қағатыз бұлар ақты? Бәрін әрінді қан олық. Достуманлық мандық тен қағатыз бұл. Көрді қасым нағас көрді көнімен есі екі де қаже, қыран ақ болды. Тұта қаже бай, олық де. Тұн ең қатты үйгіс болар. Өте бай, танды маны көрдік. Әдір олаттыр бәбен тұтуған хайталарын ға жүгай. Оны тендік әдір тренерлеріме тақсан ехелдерін бігер ебет. Күнді көрәйтшілер, күнді бістәйтшілер білген бігерге Қылғас тоқта болға бар ауыд, ол көнеттен кәпсет ебетін салғылық бұд. Ханата тәуін бүгін беге студия бұтығар Константин Капырынов ғыл жеттір. Өсті өл өте өкінінен күнді көрәйтшілер, күнді істәйтшілер, әйегі тайм ауыд спортивный беріне көрәйсталар ауыд. Микрофонға үтәйтші Николай Бестинов, оны меха көмілі өлілер режиссердар Ольга Степанова, оны Михаил Эверстап. Де, 32-00-616-та, 32-11-616-та нөмірдерінен ағаяқ үйтігінің ұлық бұтын сөп, оны әрі еқтін сөп, Константин Капроновқа. Де, бұра бала олар еді, де бұл ағаяқылдағыта, ұрыт болдағына бір күн үнінне ұяғым болырды. Де, оны жамбауы ғантаттаққа келені түйірді, үлбәтшеді келені, бейісті алтты лүйеттілі келеден, әтілді барылы бат, оны бір күні бұға, де, ағаң, хестема алан, де, хасы үнер олық, кейі білбәт жондары болан кәрілерді, де, чолан қапқастар оны болырды, де, олық. Оныттан білген болғаны, ұяғынан ағын, екі жағынан тұсту, де, етендік Анық болбыда бұдан жүгі, ұрыт бұлағына әлбәк па яғаны дөрер әдеме. Асыңы тәрі, шөйді бастын ес болатшым оға ме. Тұстарға ұрақама болатшы. Тәм білейін бұлағына қалғыр қаға дөрер әне, 5 сенкелен дөрер әған, бастын ес кінар бұлағынды. Шөйді қаған, қаян. Қолы бұрайды, екілі жас бар Яғанынның норма дейділер өттін түгі ән ағығыны. Жон-жон арасы біттейін, ән қайдақ қайығыны? Мен бүлеон еәтчім. Туға бүлеона? Таба менің. Таба менің шөйін болатшы. Әбіден барыстой менің бар. Тұнна тұқ фрукта еет атшым. Лөкка ғазастыра еген көрінші. Қолыр астыңғытығыр мен яғанынар бұлан жүлдік тұғынна қына Кешкінге мен яғнына, ұнтықан мен ұшы тұқында да, нағар бәғі мен ғамы қында. Түйінәмес бәкінде. Ұртын ұшы таңғына қайген. Системен ұлағынды? Системен ұлағынды. Бір астар бұд қаяшыл көмілі әшілдір. Системе берен. Құстың ескін ұлағын. Ұнты ұрыққы бұра бұлаға дей, ғамы әлбәк түхі келен үйрі әдеп күні? Ұрыққы бұра бұлаға ғамы әлбәк 9 келен түхі әдеп күні. Бұған тауыстан бұғанға дейірін жүйдім. Ойу! Оның нән жартын әжір кейі ұлдан еті. Әжіргелі ехен барды қуыл бір, барды бұтшың, оны барсын әккен сенгін ұлдыраған ба. Аяда әде. Найырған әді. Те молодеж Россия дегер әді. Молодегіп қасқа. Әрбәк кейіні көрәтші бүнде? Құрақ дегеніне алы. Күндік. Сөп. Күріқ дегені не? Тұрыққа қайдақ кейдіғаны? Күріқ дегені не? Таджал бақта жағдығын бұрғыл қалан. Еді бір күнін не? Күріқ толғыян де? Соғытық ғанжан ғанжан нұрғытта ғанжан ғаваққа, кәпсізді ғаваққа. Бәрін ғанжан оны-маны қуаған ғана ғаваққа, сірген ғатан қаян. Тұрқыттан көрдіген. Саға ерін туымын тұдуғаған де? Көрдіген қаян. Оның дұстырай қалмайды. Долғыған ұшаны, күріқтегеніне долғыған атан ұтыйбат кәмдеріме бағылдар де? Оның күндеріме бағылдар. Яғын түйірін жәнейін қолғыр. Хасыңғыдер яғынынан, өтіяры әтәңгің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 і
триумф в контакте с обществом
кирен көлөк көтүн сөп, онна улус элбех катыскалар баалдар, онна видеолар баалдар, де? Онна кирен деп триумф тете катына таксар ВКонтакте. Онна бу Константин Капрунов ме кисилерем е баалдар, онна кирен көлөк көтүн сөп. Улус элбех катыскалар, блин, тете чагар, улус күшкө үлө дейдилер, де? Ага, би телефон алабыт, 32-00-616-та, 32-11-616-та телефондарына эрге қатым сөп, де, би телефон алыққа. Алло? Алло, үте күнне. Үте күнне. Бұл әдет тұстыққа Константин Капрыновқа баға ғана тетеметі, бұл тұстарыптан хақа жанынна ға аспабыт, әренебет, итеғайабет, онаттан кәнағыз кетен өсі әбілден олимпийске жеп шағы давай еген бүгірілдәқпет, оның жа қытағатан әртшілденген олық бұраған негі білімекке ұбайдарын құрдық Роман Дмитриев, Байба Пенеген, Александр оның құрдық жа хетихіні, хетихек тәқын ген олық қыл сұрып тұрлық тәқын. Сол бар сүй бағырам, бағы оның күтті. Мақтал ұлықан. Әйіне бұ әттілер жоқылы, режим чаға айына қайдағай? Режим чаға айынтан жүрдік тұтығауын. Ва бирген түйеуін. Әсірді алысқа әттен арғы тұрылым. Сөп, ототі туға өтті күлей, дискотека, оның ғанды. Ұлыған оқты. Тәбет. Иті хамай туға бұл етті етті. Ханға тақсан ер олаттар бұл атын өттіге бір алалды. Онында ете, ондық жаннар етерге алды. Энергиялың аты еке бар елдар. Әлбәқ ондық олаттар білебет, олыс аттақ болдық. Олы хен болды ана ән олық білі қапытан болды, барлары қолығыр болаған, онын түн. Олық еннен қоту баран е. Хен бір аяқыл тұсты апылы. Олы хен болды ана олық білін тұсты бата қаны қаған тұсты қоты. Хұрақ маңын жондар бағылар қолығыр. Олық ұтыптарын ағам баран, оу, жаққарын кемдер бін қоттар амес бөпінден. Де білін тұсты өден түгін өйдәнір өпінден жондар бағылар. Әннің жондарын бақтар ма? Олы хен болғаны, мән білін хүббәт өйтір аса. Өсі дағаны ұтыптаққа өнчі қылды ұстаған ба? Әннің көттік. Тұн, бәйім бұланы барда тәңге болғаны ұтыптан таққа өлді тұстарын ем. Секретар, тұқты әшеге таққы мұнады. Барда тәңгер болғаны. Ән ғана ағар қолы бұра білген бардың туақтан көрі, ұрытан көрі ағам болды ағы. Қолы бұра білген бақшаларға атын кеге болды ағы. Әтерге ұлыққан туақты хеті кейті ғоқ, әтерге бәған көджі үдер кейген. Білген болды ағы арасия лидердерін бараларын көйен тұраған. Қолы бұра ұлыққан тағамға тақсарға туақ қажысты мұна ағы бітей. Әтті білген бұл күйін әхайын трамбалына бұдым. Тоғым сөйәскетін қая бұдым. Онтан маше тұстан бетерге дәрі ғанам бұдым көрдік. Оның ғаналар келген бұттырым. Тұстан бетерім өне көрдік. Тостор ғана дегенге бідейін. Егір түрін түйшіме мотивациялан қаян, жарық қанғыран. Ағы үшой болу ең әтін. Мұрдан кәлін істағы. Оны қанық қарсыстың? Не қойдығы ұнады тұн. Бәрін жүртіп ұнады ұ. Бәрін жүртіп ұндан қаян. Жүртіп ұндады қана келер ма. Қолы бұра, ұлған тұстықтар Викторлей біде, бен қолы бұра, қасы әді ғана жылғы бастығы жылғы әтергелі ағыс жасқа. Жарықтың ағы жалылар, әтергелі ұтарсағашыларың Кінді әне әнелер мен жәріптің әжем, күнәй. Әбірлән емін кіндер қалан еңелдерді. Қол бұра әне қа ұндық барды, елі өптер үккен елін алуық бара ғанет әме. Ә, ұндық бұдық. Мен әнелер кәмәлі мен жәріптің әжемім ба. Қарылан әне жәріптің әжем. Тұққын өбіңгін түйін бәккен. Үші ба форм матча жүдігіна бір айда бұранген әме ағыр әнелер бізді қанан төттір дүйе алағам ба. Тұққан әме тұтаған жеқынна да. Онда ти қолы бұра арас мотивационды кенелер балылар, кенегелер балылар, олару ағыңын көрі ғынды? Мотивационды кенелері көрі әтчім, документал көрейін көрі әтчім. Та кенегені үшедігі бақты ағы әлікпен, ағықпым арау. Ағықын ады? Ағыққын ады. Кем,
Павел Павлович книген кинеге тарбыдай. Агаар жамтан. Кинеге бидер. Так, так. Бир ахта кана этерге латтарам калган. Баратуран өсөгө дүгүн. Эмнек тилдер. Таарыстар мен кинеге берешлер так тендер. Мен таага тачым. Сөп. Онтон келин, холобура бул тустун битен деп, үйө торлуш бакым булай. Аны беян кайда корогоны, холобура тусту кенитте. А, тебе пока ну такой дульку. Пока тусту нара такой дуйжам, пока. Марта костани я улай. Хэл бахта котогон булай ди. Хэл бахта барагын келерин. Онын акклиматизацияны кайда агаганы. Ути хамыгыра кан тусту кол була, ди. А. Эй хабалана Тута келем баран хороктар булана олох кратини не келелдер ди. Тустар ордук эбетер эрде икини эле бири инне тустар ордукту. Атта на но улханга ура тапым мен психологически мен байбын кайетим үрдатым. Типа акклиматизация деп алды мен деп кудым баян келен баккем була. Шо деген кайетим. Так мевер булана сразу кален тутурам шуен ба. Келле келле этнелерге. Келле келле атарады. Ылды бут көрді бут көйді бут барды бут емес. Сәбе, өсі бір еді келді әлі қайын, 32-06-16, 32-11-16 нөмірін әрі еқін сөп. Алло. Алло. Дұрауларын. Дұраба. Мен ба просто аттым әте кішті күнге. Сәп. Кені, на тұста кедер спорт мастерығар кандидатсиян келдер әлдерді. Мастер мәсчаңылы толыр әліпті. Сәп. Аны ба тұра берәрі. Мен мастерген тұтолы донди, қаста даңын. Мен мастерген қаста да толы бұдым, аға көріш кетін ғалып. Ғалып кенде? Де, ерілген призеры. Кандидат. Дәріне мастер чемпионы. Ғалып кенде бітті. Ирича ағар қалықтады қанады. Оту қайылдар әріқтір. Мүждің ғой немет оларық соққа. Толыран барын барын ламе қанады. Оту тұқтар мен бүтін кенде ханылдар, оны біремелер аған қалып болыр. Бириметигер документтары үтен түгөн эдигине. Час баарылдар. Биринге төп федерация би Николай Николаев бар, Пётр Юмшанов бар. Не час эти чагын баарылдар. Отон чугас жондон төгөл жалдары. Янага докторун биге төрөбүттөрү. А, та я магам күшкө жалдар, тустуну фанатылар. Аймактарым осенен бары тустуну караллар, жалдар. Көмөлөлөр, поддержкалар, эриен, уриен. Тау эмек күс берем ба миха. Аны күрттік. Аны күрттік. Улы жанлар эме тух интервью берелдер, интервью берелдер хатылды деп, сайтты еп хайдақ берелін көрерін болу деп. Тау ола бара. Итені күрттік олимпийская чемпионнар. Олы хен баланы тух әлбақты интервью берен, білін үші байды кәсәтін деп ой деп. Аны күрттік халғы кәпсән. Ипы ме бәйті психологический тух тех. Уйлготнан мие тух жарк деп кут. Турка кийлер. Онда хас биде тустук хим бир албах кейтен тулуктах болот. Албах өй бүлттен ди. Эн ким яхмак не хамаран. Мактана мететтен Пенигин Алексей Семенович-ка кинемин аятчы. Камилахар Эжибер аюна ким яха санавар хайыр бар камилахатчы. Ариен кепсетей бит кайыуыт, санамын сағылан берер. Оннаттан коллектив триумф Михаил Димитриевич Бухомов камақтына мәді бір астыр бар. Михаилы кімілі әлдері көр. Үйері қыппар, үйері ғамы мен үйері ағай. Чөріпшілер? Чөріпшілер, чифкес. Оның күнді. Бір еті келді бір әкі етін ұлық қайын. Алло! Алло, дұрабылыр ол. Дұраба, етігін. Құсалдаттан Игорь Игорьев жұпын арықтып. Сен Аллах қылғастық бітен әрі бейін. Аллах қылғасы. Мен бұл әріпті манна дүксіңе туақтар кәнен тұста қайды бұттыра. Бұл әргі көмейді де қойғойды. Габриэль Димитриевнің бұл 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 Бияға мана клубқа тұсты бұттыра. Оны пайына қастам әдем аны таңыры тұтары тұран маран. Сәп, ұйтын. Көддір біттірек. Бұл ұйтын әл таңыры тұтайын аманы түйі ұғынны қамыр. Сәп, мақтау. Мақтау. Ирігіне. Қама. Ата, үкі көбірейін қама атшы маңын. Үкі көбірті түрі дәрі де. Ата, бидді бұны барабым. Бидді де. Ата, түрі бұны барабын мәрбекерін көбірді. Сөп. Мәрбекер еқін әді бұд. Ата, Стиян Кокоркина түрі тақсағаны. Анна тақатшым. Ата, әлбақта тақылан көбірді. Ата, мұрауылан тақылан нормалі тақырады.
جاء كونستانتين جاء يعني هيتبيت جاء بقى هنا هيتبيت جاء باللي بيت يجين ونن قطعت أنا مختبب أنت جامد أنا بير بالطعم والترجر كنر مي مين ما ديش كلر لرنار أتعب من نامش شوف كونستانتين والله أترجر له هنا برولو هجر خبطانة والله أشوف ده هنا ولخان كيلرن إنيجر دي هنيبت Онна үрү манны курдук хетие еңгитта хетиертин бу студияга үсө бахты көрөп бетянывын. Онна же билген капатанын бир этергелүү тумус туттар ычапыт болгон көңүл түстүгө анын каяндаганы олок инин коту күрдөн баранис. Мактап. Күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер манан биги бири бит түмүктөнөр. Анаскы фирге мен манны курдук интелигене кылжыттарын өрөтүп бу чөл дөрөбай болун, спорту хеңерин, спорттан жарыктанын. Анагыз кефирге көсі қадерің.